Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues si abo Ke un komunidat mihó? Sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Mi oyente bon nochi. Ku e pas di Señor keda ku kada un di boso ku ta den sintonia i esunnan i e famia. Awe nos ta bek ku Huug Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe diesnuebe di òktober 2023 nos programa 235, 235. I mesora eigenlijk nos ke rekomendá òf saludá señora Bergijk ku nos a enkontrá djadumingu pasá na un enkuentro ku nos ta tin. Señora Bergijk, bon nochi. I mesora nos a kuminsá ku e sinku preguntanan. Nos tin un par di tempu sin menshoná E sinku preguntanan ku t'ei pa yuda nos hasi loke nos tin ku hasi. I nos ta bin bèk ku e sinku preguntanan atrobe. I nan ta, Ken mi ta? Ken mi ta? For di unda mi a bini? Dikon òf pakiko mi t'aki? Kiko mi a bin hasi i unda mi ta bai? Nos ta tin un kombersashon awe ku e sinku preguntanan aki tambe a bira tópiko, a bira e loke nos mester hasi. Pasobra nos mester sa ta ken nos ta. Nos mester sa for di unda nos a bin. Nos mester sa pakiko òf dikon nos ta aki den e mundu aki i kiko nos a bin hasi den e mundu aki pa nos sa unda nos ta bai. Anto ora nos bai, nos mester laga un legacy, un bon batuta pa esunnan ku ta bin despues di nos. Ta p'esei nos ta usando nobo generashon, pasobra nos mester duna e ehèmpel, nos mester duna pasa e batuta over riba kosnan ku nos a hasi, nos a eksperensiá, pa nos por pasa over pa esunnan ku ta bin despues di nos sigui kana ku e batuta ei. Sí. Pa nos por sigui kuné. Anto esunnan ku ta bin despues di nos por asta koregí kosnan ku nos a hasi por ta robes òf no korekto, pa nan por drech'é, pa nan por modernis'é, pa nan por hasiel mihó. Pasobra kada biaha, kada biaha ku un generashon otro bin, e mester bira mihó ku esun ku a bai. E mester drecha, koregí e kosnan ku ta na òrdu i nan mester drecha nan pa nan bira mihó i esunnan despues di nan tambe mester bira mihó. Anto ta esei ta e preguntanan, e sinku preguntanan ku nos kada bia tabata usa den kada un programa pa nos por mustra e direkshon aki. Anto ora nos papia riba. e sinku preguntanan ku nos por konos nos por saka e sòm òf sa e pakiko òf kontestá e preguntanan aki, nos ta mira ku nos a bini pa sirbi. Nos a bin pa sirbi otro. Nos t'ei pa nos mes pasobra nos mester di otro. Anto nos tur ta igual na otro. Niun hende no ta riba esun otro. Anto e ora nos ta bin bek, ora nos kaba ku e sinku preguntanan, nos ta bira atrobe e loke semper nos ta papia riba dje, ku nos falta aki na Kòrsou ta e union ku nos mester tin. Anto e ora nos ta papia riba ohalá. Ohalá, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki dushi, ki bon nos porvenir, nos bienestar lo ta, pasobra nos lo ta bibando huntu den armonia. Anto e felisidat outomátikamente lo bin, e pas outomátikamente lo bin. Awor ki tur hende ta yamando, gritando pa pas, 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 i e ta pará skibí e pas. Pero nos mester wak Ki tipo di pas? Pasobra lo bini un grupo ku lo papia riba pas ku nan por duna pas. Pero niun hende no por duna pas na abo. Ta e pas mester ta den bo. Anto ora e pas ta den bo, e ta stral uit, e ta reflekshoná pafó. Niun hende no por duna abo ni pas ni felisidat. Ta abo tin ku sòru pa esei. Ta p'esei nos ta papiando riba ojalá. Ojalá mare nos tabata kapas pa uni forsa. Anto ora tur e bringamentu, kriminalidat, tur kos lo para ei. Ta p'esei nos ta papiando aki, nan por yama nos spiritual kon ke sea. Pa nos no ta problema. Nos no ta pastor, nos no ke ta pastor tampoko. Pero sí, nos ta propagá amor, nos ta propagá union, pasobra saliendo for di amor den nos, nos por pas'é over pa otro. Ta p'esei e dicho ta bisa, e dicho ta bisa, stima bo próhimo meskos ku bo ta stima bo mes. Kimen si bo no ta stima bo mes, bo no por stima otro. Si bo ta stima bo mes, bo no ta hasi daño na otro. I ta for di e fundeshi ei, e base ei nos tin ku sali. Amor pa otro, union bou di otro. Gilbert Espacio, bo nochi. Webe Koos, Zaira Koster, bo nochi. Danki pa bosnan sintonia. Siguiendo riba e mesun kos aki, ora nos papia riba ojalá, Ojalá mare nos tabata kapas di uni forsa. Tin mas dicho ku ta hunga un ròl. Nos tin un kantidat di dicho, pero nos no ta usa tur. Nos ta usa un par pa kada programa ku nos trese, nos ta usa un par di nan. Esunnan ku nos ta kere ku nos mester usa den e programa. I awe nos ke usa pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Anto i nan e kos ta, si nos no por kambia nos forma di pensa ku nan a nan a hinka den nos, ku por ta ku no tabata korekto, ku no tabata bon, si nos no hasi e kambio mental ei den nos, anto e ora ei nada lo no kambia, anto bo ta sigui ta esklavisá, bo ta sigui ta esklabo, bo ta sigui ta katibu. Anto e yugo E kadena tin bo mará. Ta p'esei nos ta usando esakinan. Ante e otro parti nos ta usa edukashon. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Pasobra nunka nos no a kaba di siña, nunka nos no ta kaba di siña. Tur dia nos ta siña algu otro, algu nobo. Anto p'esei e edukashon ta importante, importante pa nos i esunnan ku ta bin despues di nos. Pasobra ta bisa tambe, eduká, siña esunnan chikitu ku ta yega, ku ta biniendo, siña nan, eduká nan e kosnan bon. i korekto i nan lo no lubidá e loke nan a siña dia nan bira grandi. Nan lo no distansiá nan mes for di loke nan a siña. I ta esei nos tin ku hasi. Anto ora nos siña, nos siña e otronan, esun ku ta bin despues di nos, siña nan kiko ta amor, atenshon pa otro, amor pa otro, anto ora nos ta haña nos mes riba e kaminda ku nos lo por yega na union, nos lo por yega na e pas ku nos tur ta anhelá p'e, i nos tur lo biba bon ku otro. I ta esei ta e fundeshi, ta esei ta e base ku nos ta papiando riba dje. Anto asta ora nos bai wak e parti polítiko, nos ta bisa ku ta tambe spiritual. Si nos pais no ta garantisá nos e kosnan bon ku nos mester pa nos biba, si nos pais no ta garantisá nos un bon edukashon, bon salubridat, Bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, nos tin e deber, nos tin e derecho pa lanta riba, pa reakshoná kontra di e abusonan, kontra di e kosnan malu aki, pa logra un mihó biba, pa logra esakinan. Anto ora nos lanta. Pa pa drecha, pa koregí e kosnan ku ta bayendo malu. Ora nos lanta den union, ora nos reakshoná den union, niun no tin, lo no tin niun hende, niun forsa, niun grupo, nada ku ta kapas pa wanta e lantamentu aki. Anto einan nos mester ta. Nos mester uni forsa pa nos por kore eliminá tur e kosnan malu ku ta pasando ku nos. Anto ora nos eliminá nan, nos lo ta nos lo biba den pas, nos lo biba den amor, nos lo biba den union bou di otro. Anto nos por tur kos. Esei ta e esei ta e punto. Si nos bisa ku nos por, si nos bisa nos ke, anto ora nos ta logra. Pues, ora nos bisa nos ke logra un mihó bibá, nos ke logra algu mihó, anto nos tin ku lanta bai, nos tin ku lanta pa logra logr'é. Nos ta pone e meta, anto huntu nos ta bai p'e. Solamente nos ta logra si nos ke. Si nos ke, anto yer bo tin ku dal e stap. Si bo ta dispuesto, bo ta sigui dal stap. Si bo si bo ta komprometé pa loke bo ke logra, bo ta sigui dal e stapnan i e meta lo bo logr'é. Pero si bo no ke, si bo no ke, si bo no ta dispuesto, si bo no ta komprometé bo mes pa hasi e kosnan ku bo tin ku hasi, en bèrdat nunka lo bo no logra. I akinan nos ta skucha, nos ta tende hopi kos, pero nos no ke siña, nos no ke habri nos wowo, nos no ke habri nos orea i aktua komo tal. Anto p'esei nos ta keda degenerá, ta p'esei nos ta sigui bai atras, ta p'esei nos tin ku lanta riba, reakshoná kontra e maldatnan, e inhustisia ku ta tumando lugá, tur e kosnan malu, pa nos por logra e porvenir, e bienestar ku nos tur ke logra. I pa nos logr'é, nos mester ke. Pa nos logr'é, nos mester ta dispuesto. Pa nos logr'é, nos mester komprometé nos mes. Pa hasi loke nos tin ku hasi. Anto ora nos por bisa, Nos por tur kos. Nada ta imposibel. Tur kos ta posibel den nòmber di Kristu Hesus. Esei nos ta bisa hunt aseka, pasobra e ta salí for di nos. Si Dios ta den nos, si Spiritu Santu ta den nos, si Kristu ta den nos, nos por tur kos. T'esei nos tin ku hasi ora nos pensa, ora nos ke hasi, ora nos ke logra e meta ku nos tin. Anto e meta ta easy, fásil. A base di sinku preguntanan, nos mester hasi e kosnan bon, e kosnan korekto. Manera nos ta bisa tur ora, nos mester hasi bon. Mi kier a usa pa malu, pero mi no ta usa pa malu mas. Nos nos tin ku hasi e kosnan bon so. Nos tin ku hasi e kosnan bon kontinuamente. Nos tin ku hasi e kosnan bon konsientemente. Nos tin ku hasi e bon tur ora bai. Anto nos ta kana riba e kos pasobra E kosnan malu lo no ta den nos mente, e kosnan bon so lo t'ei, anto di mes nos lo t'ei pa otro hasiendo e kos bon, anto den union nos lo logra. Manera e otro dicho ta bisa, nos no mester ta dividí, nos mester ta uní. Den pensamentu, nos mester ta uní den tur kos, den nos opinion, I den unda nos ke logra unda nos ke bai. Si nos ta si nos tin e pensamentu ei nos lo logra tur kos. I na Kòrsou aki nos mester uni. Ta p'esei nos ta usa ojalá, mare. Mare nos por a nos por tabata kapas pa uni forsa. I nos por si nos ke. Pero ban uni pa nos logra e mihó Kòrsou. Ban bini huntu, ban papia, no den app òf talk show òf no, ban sinta huntu wak or otro den kara pa nos por mira e body language, pa nos por mira si en bèrdat nos ta kana huntu riba e mesun kaminda. E introdukshon a bira un tiki largu, pero mihó largu ku no bisa. Nos t'ei pa duna, duna informashon, duna kon otro por. Anto ora nos hasi e otro e loke otro por, nos ta kambia nos mente, nos ta kambia nos forma di pensa, nos ta kambia nos mentalidat. I einan nos mester ta. E edukashon ku nos ta duna nos yunan mester ta amor. Nos mester duna e yunan amor i atenshon, anto bo ta mira kon lo nan hasi tur kos pa bo. Basta bo eduká nan den e direkshon korekto. Basta bo eduká nan den e direkshon bon. Anto rei nos lo logra. Awe. Nos tin nos amigo Romeo Tur huntu ku nos atrobe. Anto awe nos tin un tópiko ku e siman aki a touch nos. E tópiko ku un minister a papia, pero el a papi'é, papi'é, ku boka el a papi'é. Hasi ta otro. Papia ta un, hasi ta otro. Aktua ta otro. Ke nos ta bai papia riba één pot nat. E ta hulandes. Eén pot nat. Ku ta ku ta nifiká, bo por bisa, tur ta meskos. Tur ta meskos. Tal para cual. Sí, sí, tal, ta kon? Tal para cual. Tal para cual, tal para cual. Sí, kon, kon ku para keda. Tur hu, tur ta huntu, tur ta mesun kos. Al, tur e, na, na hulandes nan tin un bon kos ta bisa, van alle pluimage, van alle pluimage. Ya? Anto esei nos ta bai papia riba dje i nos ta bai mustra ku één pot nat. Ku tur ta mesun kos, pero si abo ke logra, bo tin ku hasi e kambio den bo mente, den bo pensamentu, bo mentalidat pa aktua i hasi e otro forma, e otro manera. Nos ta bai e break i nos ta bin bèk despues di e break. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Nos ta den un lucha, un bataya constante, pero nos sa sigur cu e resultado di nos bataya lo ta victoria! Danki Grafa. Nos ta bek den Huug Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. I nos ta huntu ku nos amigu Romeo Tur un biaha mas. Nos tin un par di siman ta bai huntu, e ta bira manera un one two punch. Un one two punch. Anto nos ta usa mesora e dicho, si nos papia riba één pot nat, één pot nat, anto nos tin ku papia kòrda riba e dicho ku ta bisa, Pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Anto einan nos ta. Einan nos ta yega pa papia riba dje. I nos ke mustra kiko ta sosodiendo. Por ta nos ta, laga mi usa e palabra kritiká, mustra dede riba e gobernashon aktual. Pero no ta e gobernashon aktual so a kometé e pifianan. Tur esunnan ku a bai promé tambe a kometé pifianan. Anto nan tur a kore ku manera e kachó met pootjes, nan a kore ya meneer, ya meneer, ya meneer, hisa pidi, pidi, pidi. Tur a hasi meskos. Niun no a edifiká nos pais. Niun no a hasi pa nos pais bai dilanti. Awor bo por tira falta riba Hulanda, bo por tira falta riba otro, pero bo tin ku wak e kantidat di dedo ku ta bin den bo mes direkshon. Kaminda bo ta mustra dede, pero nan tambe tin nan kosnan pa hasi. Nos mester hasi nos kos. I manera nos a bisa siman pasá, Of tur biaha nos a papia riba orde op orde op zaken. Pone zaken op orde, pone zaken op orde, pone tur kos manera e mester ta, a base di regla, kòntròl ku tur e kosnan ei. Anto ora bo pone orde op zaken, ora bo pone orde op zaken, bo zaken ta bai in orde. Kende ora bo tin tur kos in place, Ku tur hende ta aseptá regla, tur hende ta kana manera mester ta, anteori nos ta kana riba e bon kaminda. Ke men, ora nos bisa orde op zaken zetten, ta pa haña zaken in orde. Esei ta e loke nos mi ke trese dilanti pa kuminsá e parti aki. Riba een pot nat. Anto nos usa algun kos. Nos usa nos gobernashon, nos parlamento, e kompranan ku a hasi e kosnan kon nan ta papia di kurason pa pueblo, pero e kurason ta leu for di pueblo. Deklarashonnan ku a hasi ku awor ki ta biniendo bèk, pero nos no ta hasiendo nada, nada, nada. Kimen Romeo, nos te un biaha mas, anto prome ku prome prome ku nos nos bai riba e parti ei, den siman mi ta pensando, anto mi pensamentu, mi meditashon a kai riba e blackout di tur djaweps, e blackout di tur djaweps. Pa mi, e blackout riba djaweps no ta sin mas. No ta sin mas. Dikon ta nèt riba djaweps ta tin blackout tur biaha durante algun siman? Anto ami ta bisa, bo por ta kont, bo por ta no djakuerdo, esei no ta problema, mi opinion. Pa mi e ta un eksperimentu nan ta hasiendo pa e loke mester bai bin den nos komunidat òf den mundu. Anto e eksperimento aki tur djaweps ta pa nan sa kiko nan por hasi ku e koriente, ki ora ku nan ke, kuantu ku nan ke. I ora nos ripará Hopi hende ta sklama e dianan aki ku koriente a bai tal kaminda, tal kaminda, tal kaminda djaluna, o koriente a bai tal kaminda, tal kaminda djadumingu, etsetera. Ke men ta eksperimentá, nan ta eksperimentando. E no ta por si akaso. Ta un algu ku ta pa yega na frena nos. No ta por nada a bini ku un lei, un landsbesluit, Kaminda nan por drenta den bo kas, kohe bo kosnan, hasi loke nan ke den bo kas, ki ora ku nan ke. Nan ta papia riba kalamidat. Pero esaki ta un dje muestranan den kua direkshon nan ta bayendo. Mi por ta loko, mi por ta papiando raskal, pero den mi spiritu e kos ei a bini i mi ta papi'é pa nos por tene kidou kiko ta bai pasa i si nos no bini huntu pa nos forma e union di e pueblo di Kòrsou, ai nos, ai nos. Papia awe Romeo, m'a trese un m'a tira un kos awor ei, papia duna mi bo bo pensamentu tambe riba esei. Bon, un felis anochi Hugh i un felis anochi pa tur e radio escucha i posiblemente i probablemente e tele escuchanan tambe. Un saludo hopi especial di nos banda pa mi amigo bon Mispa y un saludo super special pa nos rumannan Ziki y Edward Koeiman. Sí, sí. Pa sigui cu e. Danki, danki. E, e loke bo a lansa awor ei over di e blackout djaweps. Pa mi parti nan tene blackout tur dia mi ta kla pa nan. Pa siña nos hendenan. Siña nan. Berdad? E kos ei ta trigger un papiamentu den tur sorto di chat group, app group, tur sort di group, pero ta mane bo ta bisa mi kier sa un sinku aña largu kaba Niun hende no ta hasi nada. Awor skucha mi bon, dado momento bo ta kere ku la mi bai un tiki den mi profeshon bieu. Un atrakador òf un par di atrakador ta bai atraká un lugá. Bo ta kere gewoon nan ta bisa sintá asina ki manera mi ku bo, ey, bo sa kiko ban dal e lugá ei? No. Ta bin estudio, ta bin un vigilamentu, un wak e movishon, ken ta drenta, ken ta kliente, kua ta bini, ki ora nan ta bini. Un henter un preparashon ta bai promé kuné. I ora nan ta kere ku nan tin tur kos bou kontrol, nan sa e movishon ku tin, e ora ei nan ta ban pa ban dal e lugá. Pero mi no ke bai den e teorianan ei, sino e ta bira un otro kombersashon, anto mi ta kere ku Nos no ta bai yega na e e tema een pot nat. Bo sa, pa bin bek riba e tema een pot nat ei, bo preguntanan, sinku preguntanan di kual mi ke highlight ken mi ta, kiko mi a bin hasi, I e otro mi ke modifiké, kiko ta mi meta? Dus ki meta mi tin? E mi tin ei tin ku kambia den ki meta nos tin. Nos tur huntu na nishi den un mesun direkshon. Ku un mesmo meta en komun. Te einan nos mester yega i e ta bin tiki tiki i nos por papia, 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 dado damento ta bin un kaminda ku nos tin ku hasi. Nos tin ku hasi i stòp di papia paso e tempu pa papia a kaba. Bo ta den e trein òf bo ta pafó di e trein? Ku bo ta pafó di e trein, bo mester wak bon pasobra e bientu di e trein ta tumba bo, benta bo masha leu. Si bo ta den e trein, bo no tin problema ku e preshon di e trein ku ta pasa. Pero anyway, mi ke bin bèk riba algu ku mi tin masha hopi tempu sin hasi. Bo sa kiko ta? Skucha. Òf purba di skucha un reunion di parlamento. Esta bèrgwensa! M'a skucha e kos ei djaluna. Mi amigu bon, ken mi ta? Mi ta kere e hendenan ei bo puntra kada un individual, tur ta e bisa bo un kos. Ken nan ta i nan ta bai broma nan mes. Kiko mi a bin hasi? Mi ta duda ku lo bo por haña kontesta riba esei. Bin sinta papia un reunion. Por ta esei lo ta e mihó kontesta ku lo hasi. Pero kiko ta mi meta? Pobernan no sa. Pasobra dikon mi ta bisa nan no sa? Pasobra Gewoon e espíritu, e meta, e paskiko nos tin un parlamento, mi no ta skuch'é bèk ni tend'é bèk. Mi ta skucha so rasgunan di dje i mi ta tende un minister, eigenlijk dos, Gewoon ta splika e parlamento ku e parlamento tin nada di bisa nan. I nan ta bin ora nan kier òf no. Mi amigu bon, magina bo bo ta traha na un empresa, ah. Mi no ta gusta e palabra doño di trabou, pasobra e no ta doño di trabou. Bo werkgever, bo empleador ta manda yama bo, bo ta bis'é bo no ta bin, bo kabes ta bon. Op staande voet weg. Bo ta druit, bo ta pafó, bo ta e trasi otro kaminda òf piki gengu, mi no sa. Kua di nan dos, pero mi ta kere ku mas bien lo bo bai piki gengu paso e rekomendashon so ku e empleador ei lo duna bo, mi ta duda ku bo ta haña trabou otro kaminda. Ok, dus esei ta e kos ei. Dus loke mi ke bisa ta pa no kai den ripitishon di loke bo a bisa Tantu bia kaba pa tantu ai kambia forma di pensa, kambia forma di hasi kos, pa nos tur su nanishi por ta den un mesun direkshon i e ora ei nos ta bira ein pòt nat den e sentido positivo. Pa nos yega einan. P'esei, i pa lokual ta trata gobernashon por lo general, mi no ta santu, mi no ta pastor, mi no ta spiritual, mi no ta bíbliko. Yama mi profeta di maldat si bo ke. Pero, dado momento mi ke referí bèk na Biblia, e buki di instrukshon, Kuminsá algu di dje, i esun tiki kuminsá di dje, mi ke pa nos ban reflehá riba un un gai ku yama Josué. Bo sa ki ta remarkabel? Ku ki ora ku Josué a bai hasi un kos riba su mes, òf el a buska konseho serka su su gobernantenan, Tur kos a bai robes. Tur kos semper a bai robes. Pero ora Shon Josué tabata buska konseho seka Señor, tur kos a bai bon semper. Dikon? Paso Señor a para su tras. Amen. Pueblo di Kòrsou a ser manipulá dado momento. Kon? Ban tene orashon pakiko salba Kòrsou pa kos bai mihó mañan mainta mi tin kumpra Campo Alegre. E orashon e meta tabata robes. Por ta e pueblo a bini huntu bèrdat ku un mes un meta pa nos hasi orashon na Señor Pa kosnan drecha i bai mihó riba nos lugá, pero abo ta tin otro un plan kaba. Probablemente bo ta tin un otro un plan kaba ku ok, Nos a hasi orashon, nos a pidi Dios, anto awor nos ta kumpra e lugá ya. Poko. Mi amigu bon. Anto sin duna un destinashon. Ban kumpr'é tòg. Ban kumpr'é pasobra anteriormente m'a bisa bo ku e lugá ei tin ku habri bèk i e te habri bèk i e partido polítiko ei lo sòru pabia. Oké, bon fine. Habié awor mi mira. Ki bo ta e buta den? Ken bo ta e buta den? Kiko ta e meta di e kos ei? Ba kumpr'é? Fine. Bo no a pidi pueblo? Fine. Bon pidi konseho na na bo doñonan di trabou? Bo basnan? Fine. Bo no a puntra e segundonan parlamento tampoko? Fine. Pero sikiera tin e mínimo desensia di splika paskiko bo hasié. I podisé nos ta pordoná bo. Podisé. Mi no sa. Òf por ta nos ta kou bo tambe. Dus, mi ta spera ku bo a hasi e kos ei na un manera konsiente i. Ya. Anto, anto einan lo Mi ke hasi abo un, ba hasi mi un pregunta, mi ke hasi abo un pregunta. Mi ta kere, ami personalmente ta kere, ku henter nos sistema elektoral mester kambia. Paso mi ta kere tin poko Parlamentario sinta den nos parlamento cu ta cabey botonan a haña. E sistema ta robes. E sistema ta anticua. E sistema tabata funciona un tempo, pero e no ta funciona e tempo aki mas. Dus ki forma y ki manera Mi amigo bon Huug Lopez ta mira cu e cos ey por cambia pa mihó. Mas un pa contesta mas un estudio riba e cos ey. M'a hala patras for di tur cos y m'a haña Mi ta spera cu bo ta rabi cu nos ta bolto e programa un tiki pasobra ta abo tin cu puntra mi o ami ta puntra abo. Ok, no ta problema. En berdad e sistema electoral, e structura mester cambia. Y mi tin un forma, pero mi no ke papia na radio. Mi no ke papia'le akinan, ta pesey mi ta papiando riba ban sinta huntu pasobra ora mi presenta cu nos tur por tin nos granito pa yuda of pa coregi of pa cambia of pa drecha E kosnan pa hasiel mihó. Esei ami ta, esei ami ta buskando. Ke no ku ta ami ta disidí, pero ku nos huntu ta papia riba e aspekto, anto nos ta yega n'e. En bèrdat, wak, si nos kuminsá ku e lista, e lista di partido ora ta bai elekshon. Nos tin un lista di bintinuebe hende riba riba e e partido ku bintinuebe hende riba e lista. E por tin bintinuebe. E por tin máksimo. Si, máksimo bintinuebe. Oké. Anto bo ta puntra bo mes, ki funshon e bintinuebe hendenan ei tin riba e lista ei? Dikon? Pasobra Si bo saka kuater asiento, ta e kuater proménan so ta haña e oportunidat pa drenta den parlamento. Kiko ta pasa ku e otro bintinan? Si bo tin un tim di bala, bo tin futbòl. Tur di nan tin nan funshon. Bo tin djesun hungadó, segun mi. Mi no ta un eksperto, mi no sa mashá, pero bo tin djesun hungadó, kada un tin un posishon, kada un tin un tarea i bo tin un par ku ta gewoon reserva. Si, eseinan ta sinta ariba banki Si kalke kos pasa un di e hungadónan ei, nan ta pechen. Pero asta esunnan riba e banki di reserva tambe tin nan tarea, nan funshon. Anto esei nos mester tin. P'e si nos tin bintinuebe hende riba e lista ei. Parlamento ta 21, toch? Sí, 21. 21, dus. Sí, ok, bo tin 21 ku reserva. Ok, ba ba wak e parti di futbòl. Anto bo ta bisa number 18. Mi ta riba lista number 18, pero kiko mi tin ku hasi? Kiko ta mi funshon? Kiko ta mi tarea? Mi no sa. Niun hende no sa. Ku otro palabra, nos tin ku, einan nos tin ku kuminsá kòrt in, kambia e sistema ei. Mi forma, Frankie Lopez, bo nochi, danki pa bo sintonia. Mi forma, oh, mi no ke pa nos, den nos komunidat aki, ora un hende bini ku un proyekto òf un algu, pa cambio of whatever, tin gruponan cu ta busca pa saca e loke nan ta combini nan, anto nan ta haci uso di dje, sin sa e totalidad. Anto door di esey hopi cos ta faya, hopi cos ta daña. Ta p'esey mi tin miedu. Hugo Lopez, Mi tin un otro tesis pa bo. Bueno, mi tin mi tin. Ah, bon. Ta p'esei mi tin miedu di divulgá tur kos pa hendenan ku mi no sa ta ken nan ta, ken ken ta skucha, ken t'ei òf no. Pero mi por bisa si ku a hasi estudio pa kòrt in e lista. Anto bini ku un otro sistema di elektorado òf di e forma di vota di e pueblo pa nos por logra en bèrdat ku nos tin parlamentarionan ku ta parlamentarionan ku sa kiko nan tarea ta, sa kiko nan funshon ta i kiko nan a bin pa hasi. Anto einan nos mester sa e parlamentario ku nos ke skohe, nos mester sa ta ken e ta, nos mester sa ku e ta íntegro, nos mester sa ku e ta onesto, nos mester por yega serka dje pa nos por papia kuné pa e por hasi e kosnan ku e mester hasi pa nos por tin e loke nos tur. Anto nos tur, nos tur ku ta huntu kuné, laga nos bisa den e bario òf e distrito, Nos tur mester por yuda den e parti aki pa nos tur logra e meta ku nos tur a pone. Anto akinan nos ta yega bek riba e sinku preguntanan kaminda nos ta papia riba e nos, ken mi ta, o mi ta usando ken mi ta pa ken nos ta, ku hopi bia mi tabata us'el, e ken mi ta pa kada ken hinka den nan mes pensamentu, pa nan mes papi'el, pa nan mes. Kone, pero e ken, pero e akinan atrobe ta bin bek, ken nos ta, kiko nos a bin hasi. Nos a bin pa yuda otro, nos a bin pa bai dilanti huntu, no pa esun dominá esun otro òf òf tene esun abou pa esun ami bai ariba i ba ami logra tur kos. No, huntu nos ta logra un pueblo ku en bèrdat lo por. ta konfia otro, lo por ta elaborá ku otro, koperá ku otro, hasi tur kos huntu pa nos por logra e meta ku nos tin. Anto einan nos ta papia riba e nanishinan den e mesun direkshon. Bon, e forma i e fórmula ku probablemente lo bo a hasi estudio riba dje. ta bai percura p'esey. E mester per ta un condicio sine qua non indispensabel cu esey mester t'ey. Y mi por magina mi con ta bai haci esey, berdad? Pasobra si bo ta papia di un un bario. Mi por a scucha cu e parlamentario ta un hende di e bario ey. Amen. E ta e Amen. parlamento, dus e bario ey ta bay dicidi ken ta bira su parlamentario. Par, correcto, correcto. Y logisch e parlamentario ey sa y conoce e dolor di su bario. Correcto. Y asina Hopi parlamentario of un par di parlamentario, wak, un grupo di guerero no, No ta hopi hende, ta un par di hende ku ta hasi e trabou kaba kos. Korekto, korekto. Bèrdat? Dus no mester tin un masa di 21 parlamentario pa hasi kiko, pasobra ata nos ta mira e ta antikuá, e no ta funshoná, un parla un un minister ta drei bisa un parlamentario òf henter un parlamento bo sta no tin nada di bisa mi. No, ta ke esaki ta? No, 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 no. E minister ei tin un bai. Si ta nan dos, si ta nan tur nuebe, tur nuebe tin un bai. I e pueblo ku ta nan doño di trabou ta disidí si bo ta bai i paskiko. Pasobra bo no ta sirbi. Bo no sa ki meta bo tin. Bo no sa ken bo ta mes. Te pa bo sa ki meta bo tin. Pakiko bo ta einan? No. Anto einan mi por Bo no ta einan pa un, bo ta un parlamentario sintá den un stul ku supuestamente pueblo a votá bo, buta bo sinta einan. Pero awendia bo ta haña kab'é boto tambe, bo tin sinku asiento pero dor ku bo lokual ka pasa último aki, Bo partido of un hende di partido a a a score tantu tantu voto y ta un hende so e no por ocupa tur Tur e e puestonan. 21 puestonan y pareu e ta cuminsa na bo cabey boto. Abo Huug bo sa kico bo ta bon mucha homber mi gusta bo bo ta un nice guy bay sinta como parlamentario. Pa ami of pa nos partido. Ra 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 asina e kos ta bai, nos ta forma e mayoritario, nos ta ban disidí i e minister ku rason somewhere no hustifiká si segun lei ta bisa abo ku bo no tin nada di bis'é. E ta bisa abo parlamentario ku ta suppose di kontrol'é. Ku abo su bas no tin nada di bis'é. Joel. Nos ta nos ta subordiná na e partido. Nos Ke ta Marula e par mester ta Marula los. Pieternella bonochi, danki pa bo sintonia. Wak, nos ta subordiná na e partido. Ke loke e partido disidí ta esei nos tur tin ku hasi. No, loke Awor, pueblo disidí bo ta komprendé? esei nos tin ku Anto hasi. esei tur e añanan nos a mira ku e kos ei no a deha. Ke men, kiko ta sosediendo awor ki? Anto ama eksperensiá e parti ei. Kaminda nos a mira kon nos parlamento ta rubber stamp di e partido i di e minister òf di e lider polítiko. Kaminda e no mester ta asina. Pasobra si bo ta parlamento, si bo ta, parlamento ta wòrdu skohí òf elegí dor di pueblo. Ku otro palabra, abo ta representá pueblo, pero Bo tin ku bin bèk serka pueblo pa sa kiko ta e dolónan ku nesesidatnan dje pueblo, pa bo por aktua. Awor ta esei ta e kos no. Anto Awor e abo pueblo, si. e pueblo no ta realisá Korekto. ku e tin un pida ble den su man ku e ta kòrta e partido ei, kòrta e minister, kòrta e e parlamentario bis'é. Si. Get lost. Korekto. Bai sinta aya banda bloed dood numa. Korekto. Verdad? Nan no ta realisa su mes. Dikon un toro ta laga un hende swak, hopi mas swak ku ne guie? Paso e toro no ta realisa ku e tin hopi mas forsa ku e sungai ei ku ta Disgui'é numa. E no sa. Dia e toro realisá esei e ta hisa e hòmber his'é bent'é masha leu mes. E ta warda dies hòmber mas bini, e ta hisa nan tambe benta masha leu mes. No tin un forsa pa stòp e toro ei. Mata lo bo tin ku mat'é. Anto esei ta e parti di demokrasia ku nos ta karesé. Nos no ta democratico. E forma aki no ta democratico. Pasobra si pueblo a pone e parlamento ey, pueblo tin e derecho di kita esun cu no ta haciendo e trabou. Pero niun caminda e cos ey no ta hinca den nos leynan democratico. Pasobra sistematicamente, sistematicamente A hinka e kultura di miedu den nos pueblo. Sistematicamente a duna e toro ei miedu dje homber ei, p'esei e ta gui'é. P'esei, dia e toro realisá ku hepa, wak un ratu, wak un ratu, no, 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 tin un kos ta bai robes aki, mi no ke bai, nan ta aya mi ke bai, e homber ei tin un problema. Anto e ta sigui, no, wak, pueblo tin miedu, òf pueblo no tin, no sa kon e tin ku hasi pa kita e parlamento. E parlamento, bo a bisa ora e bon kla, e ta hopi bon, ku ta kabe boto, hopi di nan a haña ku nan ta den parlamento. Ku otro palabra, nan ta dependiente di esun ku nan mes a pone, e minister. E minister ta e lider politiko etcetera ku ta einan, anto nan tin ku skucha i hasi den parlamento loke e lider politiko bisa. Ke men, si ami ta parlamentario i kos ta bai robes, mi tin e derecho, e deber, e obligashon pa bisa, hey, e kos ki no ta bon mester wòrdu korigí. Ongeacht si mi ta den koalishon òf oposishon. Ta p'esei mes ami ta kontra di koalishon i oposishon. Komprendé? Awor, nos ta mira, awor nos ta bin bèk riba e één pot nat. Den siman un minister a bisa Van Huffelen ta Van Huffelen, Rutte ku Knops ku tur hende ta één di Hulanda ta één pot nat. Esei el a bisa. Awor, nan ta hasiendo nan trabou. Nan por ta één pot nat. Awor dikon nos no ta bira één pot nat Nan ta anto één pot hasi nat nos kosnan? pa tene abo bou di nan duim. Si, korekto. P'esei nan tin Ok, pot nat. awor ami mi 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 ta tradusi el na mi mes. Nan ta hasiendo nan trabou por en bèrdat pa nan dominá i hasi tur e kosnan, pero esei ta nan derecho. Kiko nos ta hasi? Nos mester por para nan. Pero nos no por para nan pasobra nos mes ta dividí. Nos mes no tin un kaminda, e e kaminda pa bai unda nos ta bai. Nos no tin esei pasobra nos no a sinta huntu pa papia, pa deliñá e direkshon ku nos tin ku bai. Ta p'esei mi ta papiando riba e plan pa Kòrsou kaminda nos Mi mester ke bini huntu. reta bo radio eskucha i bo Posibel tele escuchanan mi ke reta nan pa ban palabrá un dia ku nos tur ta bin sinta huntu nos ta papia. Amen. Amen. Ami ta djakuerdo. Pasobra keda papia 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 nada no ta pasa ta tantu bal. Nos tin keda papia kansa nos no no. Anto mi ke bin bek asta riba e karta e karta ku mi a manda pa e parlamentario Ramon Yung. Laga mi menshoná e nòmber. Pobrecito. E ta mustra bo gewoon ku abo komo su doño di trabou no tin nada di bis'é. Nada di bisa. Su kabes no ta bon. Bo ta komprende kiko men? Ke men mas m'a pone den e karta su tarea. Hinter e partido ei mes reta nan mia den. Korekto, m'a ret'é. Mi di kuné, ban sinta papia riba E no bin e so. onderlinge regeling. E no bin e so, e bin ku tur e parlamentonan. Tur e parlamentarionan ku ta huntu kuné. Bin. Bin aden. Bin. Nos ta sinta papia. Anto e ora nos ta wak e ora ei kiko ta sali fo'i dje. Anto e solushon mester ta, pasobra ami ta papiando riba e solushon, e solushon mester ta no pa nos bringa ku otro, No, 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 no. pero pa nos sinta huntu papia riba unda nos ta bai, kiko nos ta Bo ke hasi bin pa e bringa ku pueblo mi aki. ta masha mal idea. Kos ta pasa bo. Si. Kos ta pasa bo no den sentido físiko, no, den sentido Mental. mental. Bo ta bai haña hopi sla. Mi no tin miedu di sla. Ma haña No, hopi. abo. Ah, Nan. no por. Sí, sí. Sí, sí. Dus, ami ta bisa bo kon reta nan bin ku tur e parlamenta, bin ku henter parlamento mes, pasobra Mayoria sinta tur di nan, niun di nan no konosé e orde maatregel ku a bai firma kuchi kuchi e banda bin konta bo ku verhaaltjes. Korekto, korekto. Anto te Ku ainda. e e e orde maatregel ei, no, e orde maatregel ei tin poko minister tin e. odesidat, e brutalidat di bisa abo parlamentario bon tin nada di bis'é. Sera bo boka. Korekto. Sera bo boka, bon tin nada di bis'é. Si. E reunion aki a kaba Si. pa definishon aki. Si, si. Ken ta e minister pa desidi di esei pa abo ku ta su doño di trabou? E werknemer, e e empleador ta bisa e empleador ku tende mi amigu e reunion ku bo a yama aki pa definishon aki mi ta kab'é. Bo kabes ta bon? Bo ta kabesi, bo ta sali afó, keda afó, no bin mas. Bai bo kas. Anto akinan bo ta, bo ta, mi ta duna ehèmpel no. Na aprel Minister President sekretosamente a bai firma e orderegel, e onderlinge regeling. Nos a buska firma. Otro debakel. Ah? Otro debakel. Si. Bon, ok, pero si. Ok. Parlamento no hasi nada. Aparentemente parlamento no tabata Nan sa ta na tampoco soño. kiko ta pasando. No, nan ta na soño. Nos como ciudadano a bai buska firma e reglanan democratico cu nos tin pa nos mustra e parlamento aki kiko su trabou ta. Totalmente legal. Nos a haci esey, nos a entrega. Oposicion a pidi reunion, a base di esey nan a pidi e reunion cu Minister President. El a bisa gewoon e no ta bin. Korekto. El a bisa prome bia e no ta bin. Di dos bia el a bin ta djaluna ultimo ei. El a splika nan ku ta su tempu el a bin sinta pèrdè aki den paso e no bo kabes ta bon. No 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 no. Bo bo werkgever bo doño di trabou a manda yama bo bo ta bini si bo ke o laga. Bin sinta splika mi kiko bo ta bezig kuné aki. Pero e werkgever den e kaso aki no sa mes kiko e tin ku puntr'é. Nos ta blo sinta zeur papia ku e kens over di kosnan irelevante. No, ban wak esaki ta nos tarea, esaki ta nos trabou, esaki, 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 mi ta bai puntra e gai. Anto e sòru di bin bon. Prepará, paso e ta bisa bo gewoon, Pa mi bo mi tin bai buska nan. Bo mester bin ku nan kaba. Un ta awe bo bo sa dje wega tòg? Bo sa dje wega hopi ratu kaba, bo mester a sa paskiko bo doño di trabou a manda yama bo i ta kiko bo tin ku bai papia i ta kon. Dus bo mester bin prepará, dokumentá. Ku rason, hopi rason, un, i no paso e ta hurista, no ku rason e hurista ei parlamentario a stret nan. Mi a gosa e kos ei un mundu, pero e no ta haña backing. E no ta haña backing, anto ora e no haña backing di su. Su mes partido. Na soño, morto na soño, ante ora ei e tin un sera su boca toch. Correcto. I tur sobrá ta kowe, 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 ai no. Un di nan a sapateá un tiki, no, la, la, mi ta bai tra mi trabou bek. Bon, bo tin hopi kurashi di bai sinta ei den mes, mi amigu. Poko bu bek ku no sa nada. Ok, anto ora mi ta bin bek riba e parti kaminda nan ta één pot nat. Nan ta één pot nat. What are we going to do about it? Bano. Kiko nos ta bai hasi si nan a sera kabes pa mata nos? Nos tin ku laga nan mata nos gewoon asina ei? Of nos tin ku lanta anto bai kontra dje kosnan Hugo aki? Lopez, Hugo Bo ta Lopez, komprende? Hugo Lopez, Si. mi amigo bon. Papia bo. Ban, ban, ban ku mi den e pensamentu. Ku Huug Lopez ta un piskadó. Huug Lopez tin su boto, e tin su kona, e tin su ekipo. Huug Lopez ta e piska. Bram Bragadam, Huug Lopez a bin dal den un mancha, un skol di dradu. Huug Lopez sa bon bon, pa mi ku e dradunan aki, Mi tin ku kuminsá na kue e kabishòt. E dradu kabishòt ten'é na liña pa mi haña tur sobrá. I pa mi haña e dradu kabishòt ei òf e sobrá dradunan mi tin ku tira kiko? Kos ku nos ta yama garná i den e garná ei mi ta buta mi anzue, buta mi mi hak. Mi anzue mi as, tir'é den e ta comé, e ta ke tené na e liña ei pasobra si bo lag'é bai, mi amigo, b'a pèrdè tur. B'a pèrdè tur. Dus, loke mi ta splikando Huug Lopez aki, por ta mi no mester splika bo, ta strategia. Ta gewoon strategia. Korekto. Es ku ke interpreté mané nan ke, nan bin aden, mi ta warda nan. Pero ta strategia. Kon nos ta bai hasi esei? E e mancha di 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 dradu ei ta e pueblo. E piskadó interpreté mir'é mané bo ke, pero ta un hende ku ta buska kuminda pa su famia. I mi ta kere ku ta nos tur. Siman pasá nos a papia riba, eigenlijk nan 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 a koregí mi, na lugá di bisa junki nos a bisa dunga. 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 Wèl, junki ta yu di dunga. E ta bon, e ta bon. Junki ta yu di dunga. Dunga no ke sali dirèkt, e ta bisa e yu, mi yu bai handle e kos ei pa mi. Sa, ok, korekto. Bèrdat? Junki a bai bai atvertí, Ey, mi tata ta un tiki rabiá e bandanan. Sí, sí, sí. No lag'é rabia, e mes bin. Ah, wèl sí. Anto amo bin awor. Bèrdat bon. Junki a bini pa dunga. Pa Sengené. Pa Sengené. Pa bin pone Sengené. Bo ta trae di e Sengené, Sengenénan. Sí, sí. Awor sí, den kaso aki. Anto ta esei, en bèrdat. I nos ta na kaminda. Nos ta na kaminda. Nos ta bi, nos ta tira e e garná pa nos por haña e sobrá. Esei nos ta bai hasi. Ke men. Keda pendiente. Keda pendiente, korekto. Keda pendiente. Anto pa pa nos papia riba e partinan aki, nos mester hasi. No laga otro hasi pa nos. Nos mester hasi pa nos ta uní den amor pa otro pa nos por logra un mihó Kòrsou. I ta esei nos tin, un mihó hende, un mihó yu di Kòrsou. Awor aki ami ta papiando riba kurasoleño. Yu di Kòrsou e ta bira ora nos ta huntu. Un tempu, un tempu mi tabata hari sin fin. E kos ei tabata gewoon belachelijk. E bon yu di Kòrsou no ta hasi menti chèrchi di un pueblo humilde, kidou. Paso e koe ta bin bòns bèk riba bo. E bon e bon yu di Kòrsou. Laga Henry Conrados e ta na Filipina. Un saludo p'e tambe. Na Filipina. Anto e ta bisa kinan mi ta skucha e programa hopi gelijkenis bro. Mi ta spera ku nan lo komprondé. Ok, ku ya nos tin un ora kasi ta papiando riba e kosnan aki pa mustra kon otro por. I ora kon otro por, nos mester bini huntu pa nos por logra tambe. Ban base esei aki, Huug. Mi ta bai invitá mi mes den bo programa otro siman atrobe, anto mi ta reta Bo radio escuchanan pa nan call in. Duna nan e number pa nan call in, ke nos ta intercambia y nos ta ban cuminsa haci cos. E mesun cos cu anyone por yama, nos no tin problema. Nos por duna contesta mesora of si nos no por duna contesta nos ta duna e siguiente siman. Pero nos ta hacié pa nos por ta riba e mesun liña. Esei ta e intencion di e programa aki, pa nos ta riba e mesun liña, pa nos por logra e meta cu nos ta anhela, e meta caminda nos por ta, nos porvenir, nos bienestar por ta bon. Pero nos mester ke. Nos mester ke y nos por. Nos por si nos ke. Ok? Ke men nos gobernantenan. Laga mi bis'el e flat, nan ta fayando. Pero nan no ke skucha pueblo tampoko. I ta pueblo nan tin ku skucha pasobra pueblo ta pone nan einan. Esei t'e fayo mas grandi. Anto no mester ta asina ku nan ta disidí pa pueblo, pero Esei nan t'e tin ku fayo di skucha mas pueblo. grandi. Esei t'e fayo di mas grandi. Korekto. Bo ta Kiko a pasa na Sierra Leone bo ta kere? Korekto. Nos no ta skucha i nos no ta kla pa skucha e grassroots, e hende ku ta sinti e sufrimentu, e inhustisia sosial ei tur dia na su kurpa, aan de levende lijve. Nos no ta skucha nan. Nos ta bisa nan ta eksagerá, nan ta fada hende, kansa hende. Warda un ratu, ora Junky su tata bin kas di Sengené, bo ta sa kuantu or tin. Oh, si. Ta yega na Sengené, sigur, sigur. Ke men ban uni forsa. Ta p'esei nos ta papia riba ojalá, mare, mare nos por a bini huntu pa nos por papia. Huntu pa nos sa e dolónan. Anto esei ta e parti ku den tur ramo e mesun kos ta sosodé, den komersio, den pueblo, den tur kaminda. Kiko ku bo hasi, e strategia ku nos ta papia riba dje. Pa bo logra bo meta, bo mester sinta huntu pa bo papia pa tur hende ta riba e mesun liña. Manera bo a splika awor ei. E guerrieronan, e hendenan ku ke kambia kos, nan tambe ta sinta huntu pa nan por traha e meta. Ora nos wak, mi ta kòrda semper mi ta kòrda riba e pelíkula Mission Impossible. Mission Impossible, nos ta plania e kos, nos ta strukturá e kos i nos ta hasi. I nos kada un tin e tarea pa nos hasi tal kos. I wak lo un bi otro. I si nos no hasié nos a pèrdè e bataya. Kla. A la sekonde e kos mester tuma lugá pa nos por logra. I mesun kos den guera, den ehérsito, unda ku bo ta, si bo no prepará bo mes, si bo no planifiká, anto you're a dead duck. Pasobra bo no tin nada pa presentá, bo no tin nada pa hasi, nan ta kore, nan ta pasa riba bo manera stoomwals ta pasa riba asfalt. I un bia mas, i un bia mas, i un bia mas, Shonnan, si bosan kere of laga, lo ta hopi recomendabel i mi ke usa un palabra hulandes. Lo sir bosnan di en bes di yama pueblo huntu pa nos hasi un orashon i siguiente dia kumpra Campo Alegre, en bes di esei rumannan yama e pueblo huntu pa pidi Dios guia nos. Amen. Mas mihó mi no por splik'é. Amen. I e guia lo bini sigur. En bes di laga Hulanda ku no ta Dios guia bo, mi amigu, laga pa kuminsá bo pueblo guia bo, skucha bo pueblo, hasi lokual ke bisa bo, bèrdat? Anto ko bo lo mira ku kosnan lo bai bon. Basta ku e wefem ei, what's in it for me? Mi pueblo. Mi amigu bon ta nan pan bo ta kome tur dia, wiens brood men eet, diens taal men spreekt. Ta nan pan bo ta kome tur dia, segun bo ta pan di otro hende, no mi amigu, ta nos pan komo pueblo, abo parlamentario, abo minister ta kome tur dia. Kuminsá siña skucha nos. Bo sa no Romeo, bo a papia un kos ku mi ta tin den mi pensamentu. Pa papia riba yama pueblo huntu pa duna guia nos pa nos por sa kiko nos tin ku hasi. Anto prome ku nos sera e programa mi ke deklará e kos ei. Deklar'é. Mi ta deklará Ki e ta kos storba bo? Nada, nada i Well. nuda. I ba ba ta ta Spiritu Santu segun ami ta papiando aki. Kaminda ba presentá e kos ei ku ami ta tin den mi pensamentu. E deklarashon. Anto mi ta deklará den nòmber di Kristu Hesus, mi ta deklará ku mi pueblo di Kòrsou ta habri wowo i orea, lo ta lanta riba i aktua uniendo forsa pa kibra ku tur kadena, ku tur yugo di miedu, di sklabitut, di pensamentu kolonial. Pa bou di amor i union nos logra e tera primintí di lechi i miel. Mi ta deklará tur e kosnan aki den nòmber di Kristu Hesus, i nos ta bai logr'é den nòmber di Kristu Hesus. Di e forma aki nos ta sera e programa aki tambe. Nos ta sera e programa deseando kada un ku a skucha ku e pas di Señor sea ku kada un di boso i pidi en bèrdat forsa pa nos por haña, pa nos por sali for di e impase ku nos ta i pa nos por haña e guia i e forsa pa nos por logra un mihó Kòrsou, un mihó porvenir i un mihó bienestar pa kada un di nos ku ta bibando riba e lugá aki. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Si bosnan ke sa mas, por yama 527 83 56 pa haña mas informashon i si nos pa nos bini huntu tambe. Nos ta na kaminda. Nos ta trahando riba sierto puntonan pa nos por haña e kabeshòt pa nos por logra un mihó bienestar pa nos pueblo. Pero ta nos so ta hasiele. Ami, abo, nos por hasiele huntu. Anto esei nos ta deklará i esei nos ta logra. Te otro siman ku Dios su boluntat. Bye bye. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki.